Boigo. Agwo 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 agwo. Mbuya mono sana. Your Excellency the Governor, the County Commissioner and all protocols observed. Mimi naitwa Jacob Barongo Bagaka, ni naibu speaker wa Kisii County. Omweshimiwa Governor, ntwatwara obokong'u Nyamira ase omogabana okorokwa Amos Nyaribo, ore omogabana korwa ase ekiama kia UPA. Aye buna gavana okeba chi differences mobwate chiebiama aye nomonto bwa ODM. Okeba ng'a omweshimiwa Nyaribo iga are ensemo eng'ao naye iga ore eng'ao. Ogatenena nere, ogakwana na abaseneta bonsi kera Kenya engima, ogakonya omogaka oria konya obeire bobe agacha koiranigwa. Intwe buna abagusii, intwe buna abagusii ntete kobasaba, goika twanchane, onye totagete buna egesaku tose gochi motwe, omonto buna oyo Simba Arati, okoinyora ng'a Nyamira neyaito, Gusii neyaito, obeke abanto baito amo, tomobwatesie egere togende motwe. Oyo tari etaya ya Gusii yoka, Oyo netaya ekomoreka gusii engima and because of that totebe ng'a two term akogamba emiaka ere ng'akogamba two term ng'oro ki ngoiga emiaka ekogamba chitamu ibere chitamu ibere chitamu ibere. Leo nataka kuongea na county commissioner ambaye ni mgeni amekuja Kisii. Hapa Kisii kuna tatizo kubwa, tatizo la pombe haramu na pia tatizo la mihadarati. Kwa saa hii ukipita kwa vitongojini unapata watoto wadogo wenye umri hata below 18 wanakunywa pombe, wanachapa wazazi wao na wasikizi mtu. Nataka kuomba hiyo mambo ya pombe, vile amekuja mgeni atusaidie ili mambo ya madawa ya kulevya na vitu vingine siishe, abana basome tokonye gesaku. Mogwancha boigo?